Tintas nasales, sprays, almohadas antirronquidos, aparatos de Amazon por 30 euros. ¿Alguno de estos funciona realmente? O más importante, ¿funcionan para ti? Más del 80% de nuestros pacientes probaron al menos 3 de estas soluciones antes de venir a Instituto de Apnea y Ronquido. Y ninguna les funcionó. Pero no porque no quisieran gastar más dinero, sino porque no entendían qué es lo que estaba causando realmente su ronquido. Hoy vamos a revisar las soluciones más comunes para el ronquido. Cuáles funcionan, cuáles no y por qué. Pero antes quiero invitarte a suscribirte a mi canal, no te cuesta nada y a nosotros nos ayuda a seguir creciendo para poder ayudar a más personas. Como te decía, en este vídeo vas a entender exactamente qué criterio usar para saber qué tiene sentido probar en tu caso y qué no. Empecemos por las más comunes, las cintas nasales, los sprays y la cirugía de tabique. Estas soluciones sí funcionan, pero solo si tu ronquido viene de nariz. ¿Qué significa esto? Si tu problema es que el aire no entra bien por la nariz, por un tabique desviado, por una congestión crónica, alergias, cornetes hipertróficos, estas soluciones pueden ayudar, porque si abres el paso de aire por la nariz, obviamente respiras mejor. Hasta aquí lógico. El problema viene cuando tu ronquido no es nasal, porque puedes tener la nariz perfecta, sin obstrucción, respirar perfectamente y seguir roncando. ¿Por qué? Porque el ronquido no siempre viene de nariz, muchas veces viene de más atrás, de la garganta, de las vías aéreas superiores, de la base de la lengua, de los tejidos blandos del paladar. Fíjate en este caso. Hace unos años me operé del tabique nasal y pues un poco para evitar el tema de ronquidos y dormir mejor. Y al cabo de los años pues he vuelto a tener todo el tema del ronquido y todo esto me lo ha trasladado mi mujer pues durante los últimos meses. Se operó el tabique nasal para dejar de roncar. Mejoró la respiración nasal, pero seguía roncando. ¿Por qué? Porque su problema no era nasal, era de la vía aérea superior. Claro, aquí pasa una cosa. Si no sabes dónde está el problema, puedes gastar dinero y tiempo en soluciones que no van a funcionar. Ahora vamos con las que casi nunca funcionan. Las almohadas antirronquido. La idea es buena, elevar la cabeza para que no se cierre la vía aérea. El problema, que si tienes apnea moderada o grave, una almohada no va a solucionarlo. Puede reducir un poco el ruido, pero no soluciona la obstrucción real. Es como intentar apagar un incendio con un vaso de agua. Puede que hagas algo, pero que no sea suficiente. Luego tenemos las pulseras que vibran y las que hacen que te despiertes para que cambies de posición. ¿Cuál es el único inconveniente? Que interrumpen ligeramente el sueño, pero en ocasiones sí son muy útiles, siempre y cuando se haga un estudio del sueño y se vea que tu problema es posicional. Si no, no tiene ningún sentido. En cuanto a las apps y los remedios caseros, hay algunas apps que registran ronquidos. Esto está genial para saber que roncas, pero nunca jamás te va a decir si tienes alguna apnea y algún problema mayor. En cuanto a los remedios de adelgazar, no beber alcohol y dormir de lado, ayudan, pero solo si el problema es leve. Si tienes apnea moderada o grave, no vas a solucionar solo durmiendo de lado o solo dejando de tomarte una cervecita, ¿vale? Puede mejorar un poco, pero no se soluciona. Y aquí viene una confusión muy común, y es que mucha gente busca un dispositivo antirronquidos en Amazon, encuentra algo por 30, 50 o 100 euros y lo prueba. Y a veces funciona un poco, a veces no funciona nada, a veces molesta tanto que lo dejan a los días y a veces empeora. ¿Por qué? Porque estos dispositivos son genéricos. No están hechos para tu boca, están hechos para cualquier boca, independientemente de cómo muerdas. Es como comprarte unas gafas genéricas en vez de hacerte unas gafas con tu graduación. Puede que veas algo mejor, pero no es lo mismo. Un dispositivo clínico se diseña con un escáner 3D, se fabrica a medida y se ajusta progresivamente según tu tolerancia y se verifica con pruebas objetivas antes, durante y después. Un dispositivo de Amazon es una talla única. No se ajusta, no hay control de resultados, incluso puede estar empeorando y que no te des ni cuenta. Fíjate en este testimonio de nuestro paciente David, que se trató con el método DR14, un proceso creado por el Instituto de Apnea y Ronquido y que utiliza un dispositivo de avance mandibular hecho a medida para su boca. Y ya puestos en contexto, os voy a decir, os voy a dejar por aquí unas imágenes mías roncando para que flipéis. Y ahora os voy a poner mi sonido de los ronquidos actuales después de utilizar la férula que me han hecho para dormir por las noches. Me ha cambiado la vida, estoy mucho más enérgico, mucho más descansado, no ronco. Si hay gente alrededor va a dormir bien, no les voy a estar fastidiando la noche. Y os digo que es una pasada, si tenéis el mismo problema que tengo yo y que he tenido yo, porque os digo que vale mucho la pena. ¿Cuál es la diferencia? El proceso, no el objeto. Ahora hablemos del CPAP.
El CPAP es el tratamiento estándar para la apnea del sueño y es mega efectivo, pero no siempre es necesario. ¿Cuándo sí lo es? Cuando tienes una apnea severa, cuando dejas de respirar muchas veces por hora durante mucho tiempo y tu nivel de oxígeno cae peligrosamente. En estos casos, el CPAP es la mejor opción, porque necesitas una presión de aire para mantener la vía aérea abierta. ¿Cuándo no es necesario? Cuando tu apnea es leve o moderada o cuando tienes solo un ronquido sin apneas significativas. En estos casos puede haber alternativas menos invasivas que funcionan igual de bien y que te permiten descansar infinitamente mejor. El problema es que muchas veces el CPAP se prescribe por protocolo sin abrirle la boca a los pacientes o evaluar los tejidos blandos. Y mucha gente abandona el CPAP no porque no funciona, sino porque no lo tolera. Fíjate en este caso. Mi día a día antes del tratamiento era levantarme prácticamente cansado, notaba bastante fatiga, dormía poco, notaba poca calidad en el sueño, me desvelaba con facilidad, sueño muy ligero, pero sobre todo es el cansancio a la hora de levantarme. A mí me recomendó mi neumóloga, que estaba siguiendo mi caso. De hecho, fue la persona que me diagnosticó que tenía que estar con CPAP, pero como no la toleraba, no aguantaba el dormir con ella y me costaba bastante adaptarme, me recomendó venir aquí, mi neumóloga habitual, para solucionar este problema con la solución del LAMP, que era algo innovador y alternativo a la CPAP. Mi día a día con la CPAP era bastante, ¿cómo lo diría?, abrupto, porque no soportaba el dormir con máscara. Me tuvieron que cambiar 4 o 5 máscaras, prácticamente la última que salía al mercado me la ponían porque no toleraba la máscara de ojiva, no toleraba la boca nasal, no toleraba la nasal. Otra más que sacaron nueva, tampoco logré aguantarla, y entre eso y la incomodidad de tener el tubo enganchado a la máquina y demás, no lograba adaptarme a ella. Cuando vine a hablar con Leticia, sobre todo venía preocupado porque no sabía si podía tener una solución a mi caso. Tenía ya apnea entre moderada grave, me levantaba, como he dicho antes, bastante fatigado y tenía una preocupación de decir, no sé si esta situación va a ser capaz de corregirla a alguien o no. Entonces, en el momento que recomendaron, sería casi de las personas pioneras en esta comunidad, y dije, hay que meterse de cabeza a por ello. Ha mejorado la calidad del sueño, me noto que no me levanto tan fatigado, no estoy tan cansado como antes. Mi mujer lo agradece, sobre todo en el tema de ronquidos, apenas ronco, o eso me dicen, y sobre todo la calidad del sueño. Tenía apnea moderada grave. Le pusieron CPAP, no se adoptó, probó 4 o 5 máscaras y nada. Vino al Instituto de Apnea y Ronquido, probó nuestro método de R14 y ahora está feliz. ¿Por qué? Porque era un candidato ideal. No todos lo son, pero él sí lo era. Entonces, ¿qué hace que una solución funcione? La respuesta es simple. Diagnóstico primero, solución después. No se trata de probar cosas hasta que algo funcione. Se trata de entender primero dónde está el problema. Si en la nariz, en la garganta, en la base de la lengua, en las amígdalas. ¿Qué tan severo es? Si es leve, si es moderado, si es grave. ¿Qué perfil tienes? ¿Qué anatomía? ¿Qué peso? ¿Qué edad? ¿Qué hábitos? Y después elegir la solución que te encaja. Porque no hay una solución universal. Hay soluciones que funcionan para ciertos perfiles. Por eso nosotros siempre empezamos con cribado para saber si hay problema. Estudio del sueño validado, revisado e informado por un neumólogo o un neurofisiólogo, dependiendo de tu caso, para medir qué está pasando exactamente. Evaluación clínica para ver si eres candidato para cada opción y solo después proponemos algo. Porque aquí no se venden soluciones, se venden soluciones que funcionan. Y aquí viene el error más común que vemos. La gente busca soluciones antes de tener un diagnóstico. Compran cintas, sprays, aparatos, pero sin saber realmente qué es lo que están tratando de solucionar. Es como ir a la farmacia y pedir algo para el dolor. ¿Pero qué dolor? ¿Dónde te duele? ¿Por qué te duele? Sin esa información, cualquier cosa que tomes es un tiro al aire. Con el ronquido pasa exactamente lo mismo. Si no sabes qué está causando tu ronquido, cualquier solución que pruebes es un experimento. La diferencia entre una solución que funciona y una que no es el criterio. Si ya has probado varias cosas y nada te ha funcionado, si no sabes por dónde empezar, si quieres dejar de gastar dinero en soluciones que no van a funcionar, lo más sensato es que alguien evalúe tu caso específico. En la descripción de este vídeo tienes un enlace para reservar una consulta de valoración con uno de nuestros especialistas. Es una consulta de 60 minutos que tiene un coste de 20 euros en la que revisamos tejidos duros, tejidos blandos, vemos si realmente es posible que te podamos ayudar y si no es así te explicaremos qué tipo de ronquido tienes y te orientaremos para ver qué soluciones tienen sentido en tu caso. Además tienes la posibilidad de hacerte un estudio del sueño domiciliario previo para que nuestros doctores puedan decirte tu situación real y cuando llegues al Instituto
Instituto de Apnea y Ronquido por fin sepas cómo es tu sueño, con un estudio clínico y no con suposiciones. Vas a salir con criterio, con información, porque la diferencia entre gastar dinero en algo que funciona y en algo que no es saber qué estás tratando de solucionar. Reserva ya tu primera consulta.